တရားတော်ကြီးရဲ့ကိုယ်စားဘုန်းကြီးတရားလာဟောပါမယ်ဒီနေ့ဒီနေ့နဲ့လက်ခံနေ့ရက်တရားတော်ကြီးကိုယ်စားဘုန်းကြီးတရားဟောတောင်းကြပါမယ်In absence of Sayadaw, the present Sayadaw is going to teach the discourse for 2 days, that is today and tomorrow. ဒီနေ့တရားမဟောမီယောဂီများကိုတိုက်တွန်းစရာတစ်ခုရှိပါတယ်ခဏလေးကိုပထမဦးဆုံးပြောပါမယ် Before Sayadaw starts the Dhamma preaching, Sayadaw likes to encourage and point some points to the yogis. တတိပဋ္ဌာန်တရားကိုအထုတဲ့ယောဂီများအတွက်နံပါတ်1မိမိဖြစ်ရှင်တဲ့ဆန္ဒကိုပထမဦးစွာအာရုံပြုရမယ်နံပါတ်2မိမိဆန္ဒကိုအကောင်အထည်ဖော်ဖို့လိုအပ်တဲ့အရေးအသွေးများကိုလည်းအားဖြည့်ပေးရမယ်နံပါတ်3မိမိရဲ့ဥတည်ချက်ကိုဆွေမြဲမြဲထားပြီးတော့အားထုတ်ရမယ်အဲ့ဒီအင်္ဂါ30ရှိရင်တတိပဋ္ဌာန်တရားအထုတဲ့ယောဂီများအောင်မြင်ပါလိမ့်မယ်ဝိပဿနာကြီးအရှိအမြတ်လည်းပဲရပါလိမ့်မယ် Sayadaw explained to all the yogis now who are taking up the Satipatthana Dhamma practice. Before we take up the Satipatthana Dhamma practice, we need to fulfill ourselves with 3 factors. Number 1 is in which way or what aim we would like to have. That is chanda. Chanda means it's a desire or a wish that in which way you want to happen. That is first aim you must have. And second is for this chanda or the wish to become flourish, then you need to build yourself with some abilities. So what are the abilities needed to make it happen? You have to make it happen. That is the second point. And third point is don't let loose of your objective or your main aim. So if one yogi can fulfill these 3 factors, surely you will attain the benefits by practicing Satipatthana. ဒီနေ့ယောဂီများကိုဟောမှတရားကမြတ်စွာဘုရားသာယုတ္တနိကေမှာဟောတော်မူတဲ့အာတိတအဝကမှာရှိတဲ့ပါရှိတဲ့ဓာရုခန္ဓေပမသုတ်တံဆိုတဲ့တရားဖြစ်ပါမယ်ဓာရုခန္ဓေပမသုတ်တံဆိုတာဟာရေမျောလာတဲ့တစ်သုံးတစ်ခုကိုဥပမာပေးပြီးတော့ဟောတဲ့သုတ်တံဖြစ်ပါတယ် Today Sayadaw will touch on a Dhamma talk that was also expounded by the Lord Buddha, and it is shown in Samyutta Nikaya and in the group of, and it is called as Darukhanando. Darukkhando Pama-sutta. Darukkhando Pama-sutta. Darukkhando Pama-sutta. So that means the meaning of this sutta is giving a simile or an example of a log drifting down the river or stream. Darukkhando Pama-sutta ဆိုတာကုသတိပဋ္ဌာန်တရားရှိမှပွားများတဲ့ယောဂီများမှာလိုက်နာကျင့်သုံးရမယ့်တရား10မျိုးရှိတယ်။အဲဒီ10မျိုးကိုလိုက်နာကျင့်ကြံပြီးတော့ပွားများမယ်ဆိုရင်ယောဂီများတစ်ကယ်လူရှိတဲ့ပန်းတိုင်ကိုရောက်ပါလိမ့်မယ်။
To all the yogis who are taking up the Satipatthana Dhamma practice, there are 8 factors or 8 points of Dhamma one needed to follow and practice. If we are able to follow these 8 factors or 8 Dhamma nature, and if you are practicing it properly, there are guarantee that one can achieve benefit. မြတ်စွာဘုရားရှင်ကောသံဘီမြို့အနီးမှာရှိတဲ့ဂင်္ဂါမြင့်ကမ်းနားမှာတရင်သုံးတော်မူပါတယ်ဒီချိန်တုန်းကပေါ့မြတ်စွာဘုရားရှင်နဲ့အတူယဟန်အများလဲပါရှိပါတယ်အဲဒီလိုကောသံဘီမြို့ဂင်္ဂါမြင့်ကမ်းနားမှာယဟန်တော်များနဲ့အတူတကွတည်င်းသုံးတော်မူတဲ့အခိုက်အခုပြောပြတဲ့ဓာရုခန္ဓောပမသုတ်တံကိုမြတ်စွာဘုရားဟောတော်မူပါတယ် During the lifetime of Lord Buddha, in a town named Kausambi, which is located near the Ganges River. So while Buddha was residing in that town, Buddha as well as many bhikkhu followers were there. So while they were residing in that Kausambi town, Buddha expounded this discourse, Darukhandopamana Sutta, which is now Sayadaw is going to proceed. အဲဒီကောသံဘီမြို့ဂင်္ဂါမြင့်ကမ်းနားမှာမြတ်စွာဘုရားတရင်သုံးတော်မူတဲ့အခိုက်ဂင်္ဂါမြင့်ထဲမှာဟိုအထက်ကနေပြီးတော့တစ်တုံကြီးတုံမျောလာပါတယ်အဲဒီလိုတစ်တုံကြီးတုံဂင်္ဂါမြင့်ထဲမျောလာတဲ့အခါကျတော့မြတ်စွာဘုရားရှင်ကယဟန်တော်များကိုစိတ္တယဟန်တို့ဟောဟိုမှာဂင်္ဂါမြင့်ထဲမျောလာတဲ့တစ်တုံကိုသင်တို့မြင်ကြရဲ့လားလို့မေးတော်မူပါတယ်အဲဒီလိုမေးတော်မူတဲ့အခါကျတော့ယဟန်တော်များကမြင်တဲ့အကြောင်းကိုပြန်ပြီးတော့ဘုရားကိုဆုထားကြပါတယ် While Buddha and his fellow bhikkhus were residing in the town named Kausambi, at one time in that nearby was the Ganges River. So in that river there came a log drifted down the stream. So when Buddha saw it, Buddha have asked his monks as dear sons, did you all see that log drifting down? So the bhikkhus replied, yes sir. အဲ့တော့ဘုရားကယဟန်တို့အခုဂင်္ဂါမြင့်ထဲမျောလာတဲ့အဲ့ဒီသစ်တုံကြီးဟာဒီမှာဖက်ကမ်းမှာလဲသူမကပ်ဘူးဆိုရင်ဟိုမှာဘက်ကမ်းမှာလဲသူမကပ်ဘူးဆိုရင်မင်းလေခေါင်မှာလဲနှိမ့်မြုပ်ပြီးတော့မသွားဘူးဆိုရင်ကြီးကုန်းပေါ်မှာလဲတောင်ပေါ်မှာလဲမတင်မနေဘူးဆိုရင်လူတွေလဲမဆယ်ယူဘူးဆိုရင်နန်းတွေလဲမဆယ်ယူဘူးဆိုရင်ရေဝဲကြီးကလည်းစုပ်ယူပြီးတော့မသွားဘူးဆိုရင်ဒီတစ်တုံကြီးဟာအတွင်းကနေပြီးတော့ပုတ်ဆွေးပြီးလဲမသွားဘူးဆိုရင်အဲ့ဒီညောလာတဲ့တစ်တုံကြီးဟာမဟာသမုဒ္ဒရာထဲကိုစီးဝင်ပြီးတော့သွားပါလိမ့်မယ် Buddha expressed to the bhikkhus by saying that as you have seen the log drifting down the Ganges River, the first point is if the log is not bank on this, if the log is not drifted on this bank, or it is not drifted to the other side of the bank, that is the second point. And third point is if it is not drowned in the middle of the river. And the fourth point is it is not stagnated or put it on an island
Number 5 is, if it is not drawn by the human beings. Number 6 is, if it is not drawn by the Deva beings. And number 7 is, if it is not drawn down by the whirlpool, big whirlpool. And number 8 is, if it is not destroyed or damaged from the inner core of that lock, then this lock will surely reach into the stream of ocean. မြတ်စွာဘုရားကဘာဖြစ်လို့ဒီသစ်တုံးကြီးကိုဥပမာပေးပြီးဟောရတယ်ဆိုတော့တရားနာတဲ့ပရိသတ်များတရားအားထုတ်တဲ့ယောဂီများသီးလိုရဲ့ဇေလိုတဲ့ဆန္ဒရှိတဲ့အတွက်ကြောင့်ဘုရားဟောတော်မူတဲ့တရားကိုလွယ်လွယ်ကူကူနဲ့သိစေလိုတဲ့ဆန္ဒရှိတဲ့အတွက်ကြောင့်ဒီဥပမာပေးပြီးတော့ဟောရခြင်းဖြစ်တယ် Why Lord Buddha explained in a simile of this lock is, as for all the meditators who strive in this meditation field, because Lord Buddha wants all the meditators, or those who are striving so, to be able to understand it easily about that nature, Buddha gave an example of this lock drifting down the stream. အဲ့ဒီတရား7ပါးကိုယောဂီများလေးလေးနက်နက်မှတ်သားဖို့လိုအပ်ပါလိမ့်မယ် Sierra reminds us that it is very important for all of us to remind in our mind about these 8 factors. ခုဟောမယ့်တရား7ပါးကိုလေးလေးနက်နက်မှတ်သားစေလိုတဲ့ဆန္ဒရှိတဲ့အတွက်ကြောင့်မို့တရားမဟောမီတဲ့ကယောဂီများကိုတိုက်တွန်းစကား3ခုဘုန်းကြီးပြုတင်ပြီးတော့ဆွတ်ထားခဲ့ပါတယ် Because these 8 factors are so crucial, it is very serious for all of us to remember in our mind. That's why, as an introduction, Sierra given the 3 points how we should aim, and that is because Sierra wants us to make it serious remembrance in our mind. Sierra has said so. ဒီမှာဘက်ကန်းဆိုတာဘယ်တရားကိုခေါ်ပါတယ်လဲလို့ဆိုတော့လူတွေရဲ့ခန္ဓာကိုယ်တင်းမှာရှိတဲ့မျက်စိနားနှာခေါင်းတရားကိုယ်စိတ်ခေါ်တဲ့ဒီတရား6ပါးကိုဒီမှာဘက်ကန်းလို့ခေါ်ပါတယ် Number 1, this side of the bank mean, that is the 6 sense bases that is present in us. That is eye base, ear, nose, tongue, body base, and mind base. အဲ့ဒီတရား6ပါးဟာခန္ဓာကိုယ်အတွက်ကျေးဇူးအလွန်တရာများတဲ့အတွက်ကြောင့်မို့သူ့ကိုအစ္ဆတိကတရားလို့ခေါ်ပါတယ် Because these 6 sense bases are bringing in numerous benefits to a being, that's why these are called as Isatika Dhamma nature. ဘယ်လိုအိမ်မှာဖက်ကနေတူတယ်လဲလို့ဆိုတော့တတိပဋ္ဌာန်တရားအထုံနေတဲ့ယောဂီတူဟာတရားအထုံနေတဲ့အခိုက်အတန့်မှာအကြောင်းအားလျော်စွာမိမိမှာမျက်စိလေးမှာအနာရောဂါဖြစ်လာတယ်ဒီလိုအနာရောဂါဖြစ်ပေါ်လာတဲ့အခါမှာဒီယောဂါကိုအကြောင်းပြုပြီးတော့တရားအမထုတ်ပဲရပြီးတော့မနေရဘူးဒီအနာရောဂါမှာသိပြီးတော့စိုးရိမ်သောကဖြစ်ပြီးတော့မနေရဘူးအကယ်၍ဖြစ်ပေါ်လာတဲ့မျက်စိယောဂါလေးပေါ်မှာသိပြီးတော့ကြောက်ရွံ့ထိတ်လန့်ပြီးတော့တရားလက်လွတ်ပြီးတော့နေလိုက်မယ်ဆိုရင်တရားဟာရှေ့ကိုတုတ်တက်ပြီးတော့မသွားဘဲနဲ့နောက်ပြန်ဆုတ်သွားမှာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မို့အဲ့ဒီယောဂီဟာဒီမှာဖက်ကန်းကိုကတ္တယောဂီလို့ဆိုရတယ် As for a yogi who is taking up the Satipatthana Dhamma practice, as these 6 sense bases are equivalent to this side of the bank, Sierra explained as, for example, Sierra explained that in your eye base,
if there is any disease or illness occurred in your eye, on account of this illness or sickness in your eye, you stopped the practice because you become so anxious, you worried about it and you scared and you stopped the practice. So if you stopped the practice, then it will be a decline. So in that way, it is like the log which is drifted onto this side of the bank. ဒီလိုဆိုတော့မျက်စိမှာတစုံတရာအနာရောဂါဖြစ်လာရင်ဆေးဝါးမကုသပဲဒီတိုင်းထားရမှာလားလို့ဆိုတော့ဒီလိုလည်းမထားရပါဘူးတဲ့။တစ်တော်တဲ့ဆေးဝါးများနဲ့ကုသပြီးတော့ဆေးဝါးလည်းကုသရမယ်။တရားကိုလည်းရှုမှတ်လျက်နေရမယ်ဒီလိုဆိုလိုပါတယ်။တရားကိုမရှုမှတ်ဘဲတော့ရပ်ပြီးတော့မနေရဘူးတဲ့မြတ်စွာဘုရား။ So when there is any disease crop up in our eye, then Shara says, because it has said so, isn't it that we shouldn't take any treatment? It is not that way. Of course, we need to take appropriate treatment, as well at the same time, we need to continue our practice. So that is the reminder as given by our Lord Buddha. So, Myesi Nidu be na kong leya ku edi kanda ko ma phit paw la de ana yoga nya le be yoga phit paw la bi so yin tit taw de sewa tat sa nya ko mi we bi do taya ko le be shu myet tan shu bi do twa ya me di lo twa ma tha lin di yogi ya ho phe kan ko ma kat be ni me ke yoi taya ko ma shu man be ne ana yoga paw ma tha lin sai win sa bi do sai to ka phit bi do ya lai me so yin edi yogi ha di ma phe kan ko kat de yogi be lo so ya ye. So likewise to the eye illness, we may have any kind of illness to our ear base, nose, tongue and body, etc. So if there is any kind of illness occurred in our body to these to these 5 bases, we need to take appropriate treatment as well. We need to have proper diet. So if we are taking the appropriate treatment and proper diet at the same time, we need to continue with our meditation. But instead, on account of these illnesses, if we stopped, then it is equivalent like the log which is banked on this side of the bank. So that's why it is very important not to stop. ခုပြောလာတဲ့အတိုင်းမိမိရဲ့ခန္ဓာကိုယ်မှာလက်တွေခြေတွေခန္ဓာကိုယ်အစိတ်အပိုင်းတွေမှာတစုံတရာအနာရောဂါမှာဖြစ်လာတယ်ဆိုလို့ရှိရင်လည်းပဲတစ်တော်တဲ့ဆေးဝါးများနဲ့မိဝဲစားသုံးပြီးတော့တရားကိုရှုမြဲတိုင်းရှုပြီးတော့သွားပါမရှုပဲမမှတ်ပဲမနေပါနဲ့တရားကိုရှုမြဲတိုင်းရှုမှတ်ပြီးတော့သွားတယ်ဆိုရင်အနာရောဂါလည်းသက်သာပျောက်ကင်းမြန်တယ်တရားလည်းရနိုင်တယ် So in the same manner, if there's any kind of illness in any part of your body, example like to your hands, upper limbs and lower limbs, then if you are taking appropriate treatment as well at the same time, if you are noting continuously in accordance with this Satipatthana Dhamma practice is important. If not, and if you stop it, then there is no progress, there will be no progress in your Dhamma practice. So that's why Sarah explained, if one is able to note continuously, at the same time taking treatment to the illness part of your body or sick part of your body, then your part of your body which is sick will be cured, and at the same time too, it will induce you to attain the Dhamma progress. ဒီခန္ဓာကိုယ်ဤတူမိမိရဲ့စိတ်လည်းပဲတခါတခါမှသတိပဋ္ဌာန်တရားအထုရင်းနဲ့လွန်တရားပြင်းပြီးတော့ဖြစ်ပေါ်လာတာပါတယ်တရားကိုအမထုတ်ခြင်းတဲ့စိတ်ဖြစ်ပေါ်လာတတ်တယ်မိမိနေရာဌာနကိုပြန်ခြင်းတဲ့စိတ်ဖြစ်ပေါ်လာတတ်တယ်အဲ့ဒီလိုစိတ်ထဲမှာတရားအမထုတ်လို့တဲ့ဌာနတွေဖြစ်ပြီးတော့ကိုယ်နေရာကိုယ်ဌာနကိုပြန်ခြင်းတဲ့စိတ်များဖြစ်ပေါ်လာပြီဆိုလို့ရှိရင်လည်းပဲအဲ့ဒီစိတ်ယောဂါကိုလည်းပဲအချိန်မီတရားရှုမှတ်ပြီးတော့ပယ်သွားပါတဲ့စိတ်ယောဂါနောက်ကိုမလိုက်ဘဲနဲ့တရားကိုရှုမှတ်ပြီးတော့သွားပါ
စိတ်နောက်ကိုပါသွားမယ်ဆိုရင်အဲ့ဒီပုဂ္ဂိုလ်ဟာဒီမှာဖက်ကန်းကိုသွားကတ်တဲ့ယောဂီပဲ So likewise, to any kind of illness in our physical body, it can also occur in our mind as well. So that means while we are pursuing in this Dhamma practice, at times in our mind we feel very bored, we feel very lazy, we got fed up with this practice. So in that sense we want to go back home and we wanted to turn our back. So if there is any kind of these mental behavior crop up in our mind, Sayadaw says it is very important for the yogi to note it precisely and continuously. But instead, if our mind is drifted along with all these mental behavior, then that means you are in decline and you cannot note, you are not in progress, which is somewhat like the log is drifted on to this side of the bank. So that's why Sayadaw reminds to all the yogis that don't follow to the mental behavior of these negative thoughts whenever crop up in your mind. ဒါကြောင့်ယောဂီများမှာမျက်စိနားအစရှိတဲ့ခန္ဓာကိုယ်အစိတ်အပိုင်းတွေမှာအကြောင်းအားလျော်စွာအနာယောဂါမှာဖြစ်လာတယ်ဆိုရင်တစ်တော်တဲ့ဆေဝါဓာတ်စာများကိုပေးကမ်းဖို့ဆိုပြီးတော့ကုသဖို့ဆိုပြီးတော့ဒီမှာဆရာဝန်တွေအစဉ်သစ်ရှိပါတယ်အဲဆရာဝန်တွေညွှန်ကြားတဲ့အတိုင်းဆေဝါများကိုမှီဝဲစားသုံးပြီးတော့ဆက်လက်ပြီးတော့တရားအထုတ်သွားမယ်ဆိုရင်မိမိအလိုရှိတဲ့တရားတွေယောဂီများမှာအစဉ်ပြေပါလိမ့်မယ်ဒါဒီမှာကျမ်းမာရေးအတွက်လည်းပဲအားလုံးအစီအစဉ်တွေရှိပါတယ် So if there is any illness occurred in a physical part like eye illness or ear illness or any part of our body, then it is very appropriate to take the proper treatment. That's why Sayadaw explained in this center a clinic is set up and there is a doctor is there and you can ask you can consult the doctor and take any treatment as you need it so. So while you are taking treatment, as well at the same time, don't stop the practice, just continue your practice. So if you can carry on your work in that manner, then the Dhamma progress will be in appropriate manner. လွန်ခဲ့တဲ့3သင်္ကာကအခုလိုပဲတရားစခန်းဖွဲ့တဲ့အခါမှာသွားကြိုက်ယောဂဖြစ်လာတဲ့အမေရိကန်မှာယောဂီတူဟာဒီကဆရာဝန်တွေကတစ်တော်တဲ့ဆေးဝါးများသူ့ကိုပေးတဲ့ခါကျတော့ဗမာပြည်ကပေးတဲ့ဆေးကိုသူမယုံကြည်ဘူးဆိုပြီးတော့အဲ့ဒီသွားကြိုက်ယောဂကိုအကြောင်းတည်ပြီးတော့အမေရိကန်ပြန်သွားတဲ့ယောဂီတွေရှိခဲ့ပူပါတယ်ဒါကြောင့်ဒီစကားကိုသူသတိပေးပြီးတော့ပြောရဖြစ်တယ် So about 2 years back, this kind of retreat was performed in this center. So there was one American lady, one American man who had a toothache. So as it happened, he was advised by the Bhikkhu teachers to take the appropriate treatment from the doctors. But he said that he didn't trust the Burmese doctors. So that's why he went back to America straight off on account of that toothache. အခုပြောလာတဲ့တရားတွေဟာမျက်စိစားတဲ့တရား6ပါးအပေါ်မှာအစွဲအလံကြီးပြီးတော့မိမိခန္ဓာကိုယ်ပေါ်မှာစိုးရိမ်တော့ကလွန်ကဲပြီးတော့ဖြစ်လာတဲ့အခါမှာတရားလည်းလို့မဖြစ်စီပဲရှုမှန်တဲ့ဤအတိုင်းရှုမှန်ပြီးတော့သွားမယ်ဆိုရင်အဲ့ဒီယောဂီဟာခုပြောလာခဲ့တဲ့အပြစ်များကလွန်မြောက်ပြီးတော့မိမိအလိုရှိတဲ့ပန်းတိုင်ကိုရောက်နိုင်ကြပါတယ် So as explained, if there is any illness occurred in our six sense bases like eye illness and etc., then if one
it has too much of attachment to these parts of your body. Some are excessively attached to the own parts of the body. So in that way, they become so afraid and scared, so they cannot pursue the meditation. That means they are out from the line of this Dhamma practice. Once they are out from the line of the Dhamma practice, how can he or she will have the progress? But instead, as he or she will pursue the Dhamma practice as guided by the teachers, then he will be freed from all these faults, as Sarah have explained as 8 factors. Then one will be disentangled from all these bondages, and one will be able to achieve the aim and objective at one time. Number 2 Uma Phekamဆိုတာကဘာလဲဆိုရှင်အစင်းအတန်အစရှိတဲ့တရား6ပါးကိုဥမာဖက်ကန်းလို့ခေါ်ပါတယ် So we come to the second point. That is that side of the bank. That side of the bank means all the 6 sense objects like sight, sound, smell, etc. အစင်းရဲ့အသံရဲ့အနမ်းရဲ့အယတ္တရဲ့အတွေ့အထိရဲ့သဘောတရားရဲ့ဒီတရား6ပါးဟာဟိုမှာဖက်ကန်းလို့ဆိုတယ်။ဘာလဲဆိုတော့သူကခန္ဓာကိုယ်ရဲ့အပြင်ဘက်မှာရှိတဲ့တရားဖြစ်လို့ပဲအစင်းမျိုးစုံအသံမျိုးစုံအစရှိတဲ့အာယုတွေဟာခန္ဓာကိုယ်ရဲ့အပြင်ဘက်မှာရှိတဲ့တရား6မျိုးဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မို့အဲ့ဒီ6မျိုးကိုဟိုမှာဖက်ကန်းမှာရှိသောတရားလို့ခေါ်တယ် So as explained, all the sights, all the sounds, all the smell, different types of taste, any kind of tangible objects, and all different types of mind objects. These are the external things or the external sense objects. So that's why all these external 6 sense objects are considered as they are on that other side of the bank. သတိပဋ္ဌာန်တရားရှုမှတ်နေတဲ့ယောဂီတယောက်ဟာမျက်စိနဲ့အဆင်းကိုတွေးဆုံမိတဲ့အခါမှာမိမိနှိမ့်တဲ့သဘောကျတဲ့အဆင်းယူပါယုံကိုတွေးရှိရတဲ့အခါမှာတရားလက်လွတ်ပြီးတော့နေတဲ့ယောဂီများအတွက်မြင်ရတဲ့အဆင်းပေါ်မှာတဏှာဆိုတာဖြစ်တတ်တယ်မိမိသဘောမကျတဲ့အဆင်းကိုမြင်ရတဲ့အခါကျတော့ဒေါသဆိုတဲ့စိတ်ငင်းစရာတွေဖြစ်ပေါ်လာတတ်တယ်အဲဒါလို့မြင်မှုအဆင်းယူပါရုံအကြောင်းပြုပြီးတော့ယောဂီမှာဖြစ်ရတဲ့လောဘဒေါသဆိုတဲ့တရားတွေဘာကြောင့်ဖြစ်ပေါ်လာသလဲလို့ဆိုတော့ရှုမှန်းမှုမရှိလို့သို့မဟုတ်ရှုမှန်းမှုအာနယ်သွားလို့အမှားတတိလောသွားလို့ဖြစ်ပေါ်လာတဲ့သဘောတရားပဲအဲဒါလို့အမှားတတိလော့ပြီးတော့မြင်ရတဲ့ဆင်းအာယုံကိုအကြောင်းပြုပြီးတော့မိမိမှာလောဘဒေါသစတဲ့ကိလေသာတွေဖြစ်သွားမယ်ဆိုရင်အဲ့ဒီယောဂီဟာဟိုမှာဖက်ကန်းကိုကတ်သွားတဲ့ယောဂီလို့ဆိုရတယ် As for a yogi, whenever our eye base come to see or come to collide with any sight or seeing object, then if he or she fails to note, one is out of the line of this Dhamma practice. So if one is out of the line of this Dhamma practice, then as soon as one sees an attractive or adorable object, instantly one will develop tanha or craving. And contrary to this, if we seize any object which is displeasurable to our seeing, then instantly we will develop dosa or anger. So why we develop this greed and anger? Sarah says because it is one failed to note at the time of seeing, or maybe the yogi's noting mind at that point is weak or weakened. That's why
one develops greed, anger, etc. So if one is developing any kind of defilements like greed and anger on account of the seeing sense, then that yogi is considered as he or she is drifted on to the other side of the bank. ဒါကြောင့်ဒီလိုအမြင်အာယုန်နဲ့ဆက်စပ်ပြီးတော့ကိလေသာတွေမဖြစ်အောင်ဆိုပြီးတော့မြင်တဲ့အာယုန်ကိုမြင်တယ်လို့ပဲထပ်ထပ်ရှုရတယ်။ရှုမှန်းနေရင်ကိလေသာတွေမဝင်နိုင်ဘူး။မရှုမှန်းဘဲနဲ့ထားရင်ကိလေသာတွေဝင်နိုင်တယ်။ဒါကြောင့်ကိလေသာမဝင်အောင်မြင်တဲ့အာယုန်ပေါ်မှာမြင်တယ်လို့ထပ်တလဲလဲရှုပါထပ်တလဲလဲရှုနေရင်ကိလေသာမဝင်နိုင်ဘူး။အကြောင်းအားလျော်စွာကိလေသာဝင်လာတဲ့အခါမှာလည်းပဲဖြစ်ဖြတ်လတ်လတ်တတိတရားရှိပြီးတော့ရှုမှတ်သွားမယ်ဆိုရင်ဖြစ်ပေါ်လာတဲ့ကိလေသာကိုအချိန်မီတားမြင်နိုင်တယ်။ဒါကြောင့်မြင်အာယုန်ပေါ်မှာကိလေသာမဖြစ်အောင်လဲနေထိုင်တတ်ဖို့လိုအပ်ပါတယ်။ Whenever we see an object as a yogi, we must note it instantly as seeing. If we are able to note precisely at the point of the sense of seeing, then there is no chance for the defilements to seep into your flow of the mind of noting. But if we fail to note, then defilements will seep into your noting mind. So that's why it is important to note instantly as soon as there is a sense of seeing, and repeatedly we have to note on that sense of seeing as seeing. So if we are noting with sharp mind and noting it instantly, then there is a protection or prevention for the defilements to seep into the line of your noting. If we are able to note it in that manner from the sense of seeing, then there is no chance for the defilements to crop up in your mind. So that's Sarah reminds that if a yogi is able to note it in that manner, there is no defilements will crop up in your mind, and try to stay in that manner as much as possible. အမြင်အာယုန်နဲ့ဆက်စပ်ပြီးတော့ရှုမှတ်ပွားများနိုင်တဲ့တတိစွမ်းအားထက်မြက်လာတဲ့အခါမှာယောဂီကိုယ်တိုင်ပဲအမြင်အာယုန်ကိုရှုမှတ်လို့သမာဓိတရားဖြစ်ပေါ်လာဖို့သမာဓိကိုအခြေခံပြီးတော့ဝိပဿနာဉာဏ်ဖြစ်ပေါ်လာဖို့ကိုယောဂီကိုယ်တိုင်ပဲတွေ့ရပါလိမ့်မယ်။ဒါကြောင့်အမြင်အာယုန်ကိုမြင်တိုင်းအမြဲရှုမှတ်ဖို့လိုအပ်ပါလေ။ So whenever we encounter the seeing object, then we need to note it precisely, instantly and continuously we have to note it. So as we are noting, so once our stamina of noting is becoming high or strong, then our sati or mindfulness power in our mind will be strengthened. If the mindfulness power is strengthened, yogi, one would come to understand with one's own experience. At the same time, you develop samadhi while noting so on the sense of seeing. That is, you have accumulated concentration in yourself while noting so. So once the samadhi or concentration is accumulated in your mind, then the wisdom follows. So that's why Sayadaw reminds us it is very important for one to note it continuously. ဆင်းယူပါယုံဤတူပဲနားနဲ့ကြားရတဲ့အသံတွေနှာခေါင်းနဲ့နှမ်းရှူရတဲ့အနံ့တွေရှားပါးစားနဲ့စားရတဲ့အစားစရာတွေခန္ဓာကိုယ်နဲ့ထိတွေ့ရတဲ့အာယုန်တွေနဲ့စိတ်ထဲမှာဖြစ်ပေါ်လာတဲ့စိတ်ကူးစဉ်းစားကြံစည်မှုအာယုန်တွေအပေါ်မှာလည်းပဲမျက်စိနီးတူရှုမှတ်ပြီးတော့သွားမယ်ဆိုရင်မိမိမှာကိလေသာတရားတွေတစုံတရာဖြစ်ပေါ်လာပွဲမရှိဘဲနဲ့ရှေ့ဆက်ပြီးတော့အထုသွားတဲ့အခါကျတော့သမာဓိဝိပဿနာဉာဏ်တွေတိုးတက်ပြီးတော့လာပါလိမ့်မယ်အကယ်၍အခုမျက်စိနီးတူ
ပြန်တဲ့အာယုန်ဒီပေါ်မှာမရှုမှန်းနိုင်တဲ့အတွက်ကြောင့်မို့မိမိမှာလောဘဒေါသစတဲ့ကိလေသာတွေဖြစ်ပေါ်လာမယ်ဆိုရင်တော့ဖြစ်အဲ့ဒီယောဂီဟာဟိုမှာဖက်ကန်းကပ်သွားတဲ့ယောဂီလို့ဆိုရတယ်။ဒါကြောင့်ဟိုမှာဖက်ကန်းကိုမကန့်နိုင်အောင်တတိထားပြီးတော့အမြဲတမ်းရှုမှတ်ဖို့လိုအပ်ပါတယ်။ So like the sense of seeing, with our ear base to the sound, to our nose base to the smell, to our tongue base with the taste, and to our body base with any tangible objects, and to our mind base with mental objects. So if we are able to note it continuously to these sense objects with a sense basis whenever we have to note, then there is no chance for the kilesa or the defilements to seep into the line of your mindfulness practice. So if there is no chance for the defilements, then your mindfulness is strengthened, you develop concentration, which will conduce one to obtain vipassana jnana or wisdom. But instead, if we fail to note to the sense of seeing and etc., then surely we will develop greed, anger, etc. If we develop these greed, anger means, in other words, these are the defilements that are interrupting into the mind of your mindfulness practice. That means it is like the lock which is stranded on the other side of the bank. Yogi also is stranded on the other side of the bank. နံပါတ်3ကမျောလာတဲ့တစ်တုံကြီးမင်းလက်ကောင်မှာနင်းမြုပ်သွားတယ်ဆိုတာဘာလဲဆိုတာကိုအဲ့ဒါကိုဆက်ပြီးတော့ပြောပြမယ် Now Sarah will proceed with factor number 3. That is how the lock is sink in the middle of the stream. တစ်တုံကြီးမင်းလက်ကောင်မှာနင်းမြုပ်သွားတယ်ဆိုတာကနန္ဒီရာဂကိုခေါ်ပါတယ်နန္ဒီရာဂဆိုတာဟာအရာရာမှာနှစ်သက်ဆွဲလန်းတွေ့တာမဲ့မို့တဲ့တဏှာကိုနန္ဒီရာဂခေါ်တယ်အဲ့ဒါလိုအရာရာမှာနှစ်သက်ဆွဲလန်းမှုတွေ့တာမှုမဲ့မို့မှုအဲ့ဒါလိုလောဘတဏှာတွေဖြစ်ပေါ်လာပြီဆိုရင်အဲ့ဒီပုဂ္ဂိုလ်ဟာမင်းလက်ခေါင်းမှာနင်းမြုပ်သွားတဲ့တစ်တုံကြီးနဲ့ဥပမာတူတယ်ဒါကြောင့်ဖြစ်ပေါ်လာတဲ့တဏှာမှန်သမျှကိုအမှတ်တတိတရားနဲ့ပယ်ရှားပြီးတော့ရှုမှတ်ဖို့လိုအပ်ပါတယ် How the lock sink in the middle of the stream means this is referred to the word Nandi Raga. Nandi Raga means, after all, it is crave or lust. So whenever a being attach or crave or you like that any kind of object too much, then you surely develop lobha or greed. So if there is lobha or greed, and if it is mounted up too much, and if you fail to note, then it is considered like the lock which is sink in the middle of the stream. So not to be sink like the lock in the middle of the stream, it is very important for the yogis to note with sati, with mindfulness practice, we need to eradicate. Nandi raga ဖြစ်တဲ့တဏှာ3မျိုးရှိတယ်တဏှာ3မျိုးဆိုတာကကာမတဏှာရယ်ဘဝတဏှာရယ်ဝိဘဝတဏှာဆိုပြီးတော့တဏှာ3မျိုးရှိတယ်တဏှာဆိုတာလောဘကိလေသာကိုဆိုတယ် When we have to come to understand the word Nandi Raga, after all, this is pointed out to Tanha or craving. When it comes to the word Tanha, there are 3 types of Tanha or craving. That is Kama Tanha, craving to all the sensual objects. And second is Bhava Tanha, craving of becoming. And third is Vibhava Tanha, that is craving of extinction. So all these comes under lobha or greed. Kama tanha ဆိုတာ
a cool leshy boa go, swell land at Nago, Kamatana, look for it. Leshy mimi a boa boma, swell lamb agirago, Kamatana, look for it. Kamatana means, Sarah explained, the craving to the sense object means, in the present lifetime, we have so many senses. We have too much of attachment to these. So this is called Kamatana. Eri Kamatana, the Tibetan Dea Atolo, Samadhi Vipadana nya, in our Konglavi so ye. Mimiye Boago, to a Taretana, P. Ayo, your Bawali. The Ayo Dware a young Uleve, Yogi, Kuda in Kuja Piavali. Taja, Mimi Lechi Boa go, say below a toeta matavo, toeta talon as we, Mimi go toeta tarapu, go wet did naga, next step on my kid at a yow. Adi Kamatana, shit dying go, the deeper Tantiana, shoot my below to Abari. So this kamatana or craving to the senses or to this lifetime, as much as a yogi is building up strong samadhi concentration and accumulating more of vipassana wisdom, then that yogi would realize to oneself that your attachment to yourself as well to all the annexed nature would be weakened as you pursue along this practice. So in that way, your attachment to this lifetime will become weakened. But instead, if we fail to do so, then our attachment to this lifetime will be great, and this pile of tanha is very strong, and that will thread you even to your next lifetime. So that's why Sarah reminds us, whenever any kind of tanha or greed or crave arise in us, we have to note it with sati or mindfulness. If we are noting with sati or mindfulness time and again, then we will be weakening our attachment to ourselves. Now, Bhavatana Suragaro, the Tathata Dikhi ni Shindet Nagu Sure, Tathata Dikhi Sura, Bhavasura Miere, Ku Kavaloka Machia Tatawariha, Peroma, Pelpiatum Shivu, Bawa Konsumutra Loma Shivu, and Miera Tatawaria, Kavaloka Gitama, Ti Mieni, to lose Switzerland, you that you go. Tatata Dikti to correct. Adi Tatata Dikti ne Shini de Nago, Bhavata Nalu for it. Adi Bhavata Nagu leve, go my people lare so ye. The Tibetan Tiane, shoot my bit of Peva, Piaga Horror. Sarah explained the second tanha or craving. That is termed as bhavatanha. That is craving of becoming. How one would have the craving of becoming means it is connected with the belief or understanding of sassara detti. Sassara detti means it is the belief in eternity. That is, as for a being, for all the in this world and the next world and all along, there is no dying. From one lifetime another, it will be always continually, you will be living. So in that way, if a being is believing it very strong, then that belief is connected with bhavatana, that is craving of becoming. So as for a yogi, whenever one has this kind of craving in one's mind, or crave in one's mind, then it is very important to note with sati or mindfulness. Nandiyaga Vibhavatana. Vibhavatana Suraha. Osida Dikti ni Shinde Tanago. Vibhavatana look for it. Osida Dikti Sura. Natawamia. Sidwai Nang Bawam Shirobu. Bawa Sepia Barode. Edelo